Shalom, saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus. Kita bertemu kembali di dalam renungan firman Tuhan kita pada saat ini. Mari kita teruskan dengan berdoa. Tuhan kami di surga, Engkaulah yang sudah memimpin kami, melindungi kami sehingga waktu ini kami dapat bersama-sama untuk mendengar serta memahami firman Tuhan. Terima kasih, kami serahkan hidup kami kepadamu di dalam nama Yesus. Amin. Judul firman Tuhan pada saat ini adalah bermain-main dengan dosa. Bilangan 22 ayat 18 dan 19. Jawab Bileam kepada para pegawai Balak, sekalipun Balak memberikan kepadaku perak dan emas yang memenuhi sebuah istana pun aku tidak dapat melanggar firman Tuhan. Allahku, baik itu perkara besar maupun kecil. Sekarang tinggallah bersama-samaku di sini. Aku akan mendapat tahu apa lagi yang akan difirmankan Tuhan kepadaku. Balak membenci umat Tuhan dan dia membuat rencana untuk menyingkirkan mereka. Dia mengirim satu delegasi kepada Nabi Bileam dengan undangan untuk datang dan mengutuk Israel. Bileam menjawab, "Aku tidak dapat melanggar firman Tuhan Allahku." Tetapi kemudian bukan pula menyuruh para utusan itu pergi. Dia sebaliknya menjemput mereka untuk tinggal bersamanya. Sementara dia membawa perkara itu kepada Tuhan, walaupun dengan kata-kata yang mulia, ia nampaknya seperti emas dan perak dari Balak terbukti sangat menarik. Kita tahu cerita itu selebihnya. Bileam memilih untuk membongkokkan peraturan dan mengetepikan kehendak Tuhan. Apakah pelajaran-pelajaran yang ibu bapak boleh pelajari daripada cerita Bileam? Walaupun Tuhan sudah memberitahu kepadanya untuk tidak pergi, namun Bileam pergi semula kepada Tuhan untuk memeriksa satu kali lagi. Tidakkah dia tahu bahwa Tuhan tidak akan mengubah pikirannya, sementara kita memimpin rumah tangga kita dalam pengetahuan akan Tuhan? Kita harus berbuat demikian tanpa keraguan dan pergi semula pada kebenaran yang telah ditetapkan. Ikuti demikianlah firman Tuhan dan berpeganglah padanya. Dengan membenarkan delegasi Balak untuk tinggal bersamanya sementara dia berunding dengan Tuhan, Bileam sedang bermain-main dengan dosa. Akhirnya, godaan itu membawa kepada dosa besar. Dia lebih berminat untuk bertambah kaya daripada melakukan kehendak Tuhan. Namun kita tidak dapat melayani Tuhan dan dewa kekayaan. Kita tidak boleh membenarkan cinta akan perkara-perkara dunia ini, atau malahan pemburuan akan perkara itu menjadi prinsip untuk menuntun kita sementara meninggalkan pemburuan akan kehendak Tuhan. Jika kita membenarkan godaan untuk berlama-lama, ia akan menjadi dosa, dan ketamakan membawa kepada pemberontakan. Ketamakan Bileam adalah juga bertanggung jawab untuk membawa bangsa Israel kepada penyembahan berhala dan melakukan maksiat seksual. Dengan pertolongan Tuhan, kita harus melakukan segala yang boleh melindungi keluarga kita daripada 3 dosa yang telah membawa kepada kejatuhan Bileam. Pertama, ketamakan. Kedua, penyembahan berhala. Dan ketiga, maksiat seksual. Dengan pertolongan Tuhan, kita boleh. Bapa,
Terima kasih karena mengingatkan kami melalui cerita Bileam bahwa apabila kami membenarkan godaan untuk membawa kami jauh darimu, kami sedang bertindak lebih bodoh daripada keledai. Bantu kami untuk menjadi bijaksana dan lindungi keluarga kami daripada godaan-godaan dunia. Firman Tuhan memperingatkan kepada kita hari ini bahwa jangan bermain-main dengan dosa. Karena saat kita sudah terlalu senang dengan dosa, maka kita akan terus meninggalkan Tuhan dan lupa kepada Tuhan. Mari peringatkan kepada keluarga kita, anak-anak, suami dan istri, agar jangan bermain-main dengan dosa. Inilah firman Tuhan. Kita berdoa. Tuhan kami di surga, puji syukur dengan teguran Tuhan hari ini, bahwa Engkau tidak mahu kami untuk bermain dengan dosa. Tetapi apa yang Engkau mahu adalah kami tetap menjauhkan dosa tersebut. Terima kasih Tuhan, teguran Engkau kepada diri kami. Inilah doa kami dalam nama Yesus. Amin.